koina kala kurina ki ase. Good morning. Good morning, guys, kobi. Hi. Hi, koi dibi. Hi, hi, koi ase na. Etu toh bisna te rakhi ase. Moi etia wash up kuri lobo moi bi, aro mota ki kuri ase dikhai dibo. Bhat banai ase. Aji toh tai kam kuri ase. Aro pani bi giri ase, pani olop ahi ase. Etu olop letera nishina ase. Kile koile pani giri ase na. Ajikali pani giri thake, olop olop giri ase tai bi. Aro tai toh etia mora toh banai ase toh. Kohima te tate olop etu khan banai na anishe ena hoina tate para banabo kua toh time napa. Etu start kura piche te bacha pai loishe ena hoina ahi jaishe. Mora banai ase na games kheli ase najane sabi toh. Chet, ena nakuribi, fat fat banabi. Aro tai chuti bi khotom hobole ase, etia toh 2 din, 3 din baki ase. Next week para toh kam shuru taila. Tai toh ekdum bacha para ghumai ase de. Ghumai thakibi, moikhan bhat khai lo de. Bhat kha piche te tai ke ghosal kuri dibo. Etia bhat khai lo, bhat kha piche te ghumbo. Eman bishi hali dise moi na. Local chawal ase. Tara sabji, anda. Aro mura tu ase. Mokor. Tai toh marcha chutu la pickle bana toh, achar bana toh. Kha shuru hoise. Moi toh marcha bi eku nai. Enia khabo moi toh. Moi toh gorom pani khabo. Bhat logote. Aji rakha la ase. Toh bhat kha piche te log kuribo de. A few moments later. Log kuribo etia, kapra ulai dibo na. Hey. Ghumai na dise. Ghosal kuri na ghumabo de. Ghosal kuri na aise tai. Kala hoise tai. Kala, kala hoina ase tai. Tai nakande toh, ghosal kuri dibi, thanda lagi dibi na. Thanda laga, bishi thanda lagi ase nini toh. Bhal ase, oh. Aro yate gorom khuli na ase de. Etu para gorom ahibo na. Kapra lagai dibo etia. Gorom ahi ase na nai? Gorom lagi ase na nai? Kapra change kuri dise, ghumabole ase aro. Bed cover change kuri ase. Etu bisna te ghumabo apni. Ghosal kurise toh tai. Etia ghumabo na. Hat bon kura diktar paise, ghumai ase tai. Aro apni khan taila nam hudi thakishe toh hoile koi dibo aji. Last time na video hala time te toh taila nam mata nai etu time te toh Sunday na, last Sunday te matishe toh, etu karne moi koa nai. Toh taila nam ase Hosezeli. Moi bhal para pronounce kuri ase na nai najane de bi. Tala Chakhesang la nam pra te tu ase aro moikhan la side pra tu, Lotha side pra tu moikhan Ekon Roni ase, Ekon Roni. Aro takhan la side pra tu Ojejele. Asol nam tu etu hobo. Tu ase. Aro bishi bhag manu notun ahi ase na, etu karne najane kunba tu mota ki tribe ase, ena huti thake. Tu mota tu Chakhesang ase, aro moi Lotha ase. Tu etu janai di ase. Tete tai ghumai ase, moi bi kapra khan dhulabo. Eman bhal para ghumai ase. Kitia toh eman kala olai, kitia ba toh lal, kitia ba toh boga. Tahan la colour bishi change kure. Ena bishi bhal lagi ase. Moi kapra dhulai na dustbin kuri dise. Sun eman kara nai etu karne. Pani giri kena sun bi bhal para nolai ajikali. Pani giri thake bishi bhag. Ena sukai dibo etia toh. Dhulai na sukai di ase etia. Oi, pani khan toh jokali para dhula la ase, hoilebi sun namara karne na. Aji toh olop bhal hoise din. Nohoile toh Sunday din para hi aji tak pani giri thakise. Aji toh olop sun toh olai ase. Morning te olop girise. Bishi deri hoise, bagan khan dikha toh na, moi la kitchen garden. Toh aji dikhai dibo, kina hoina ase. Kina hoina ase, mokai khan bi lamba lamba hoise hoilebi. Ki kobo, etu ajikali hawa mari thake na, etu karne pura tera kurina ase. Giribole olop, kina, jokali khan hawa bishi marise, etu karne pura ena girina ase, aro jungle bi hoi ase. Moi ajikali ena kam kuribole eman napare, kam kuribole napare na, kina kobo, bacha ke sai thake. Hey, mati bishi ena khundi na hali dise hoilebi, hawa toh eman bia para mare. Aro etia toh ena etu khan ulai ase. Aro kira para kha toh sabi na, etia tak bi ena khai de. Boga. Etu khan pura khai di ase. Etu khan toh ase koile toh last pani laga khan ase, khata khan toh. Hey, jungle. Kitchen garden ase hoilebi etu sabji khan toh eku nai. Khali ki kobo, mokai aro cucumber ekta duita ase, etu hi ase. Sabji laga toh, sabji khan bi eman lagaise, bhindi khan. Aro sute etu la kira toh etia bi ahi ase. Bishi bia ase etu. Murai dibo lage. Pata pura khai diye etu. Kira kisim kisim thake, kira khan bi na. Mokai khan toh etu bi giri kena ase. Moikhan la jaga te toh mara toh marishe, hawa toh hoilebi eman bia toh nohoi. Hoile kunba kunba jaga te toh ghas giri kena aro nohoile bi hawa mari kena ghor khan bia howa la ena bishi thake hoilebi, bishi morom para etu toh eman bia toh mara nai. Kobo koile pura la de pura kira para khai dina. Etu bi bishi bia ase. Aro moi la cucumber sabo de. Etu kol toh eman dangor laga toh etu bia hoishe ena side para ulai na ase. Cucumber bi olop bishi thoribo. Local ase etu toh. Etu mota para Kohima para aha logo logo te banai ase. Etu la next din te na machang banai dise. Oi, mokai bi giri na ase etu bi. Phul ola ase de. Etu niche para bi ete uthi kena ete jabo. Aro cucumber tinta charta thakibo. Kuchu khan ase, atua, mokai. Etu ase. Etu ase koile baikon na, baikon lagaise. Kohima para ahina, aha piche te thaka la ase. Bishi grass bi bishi hoise. Etu bi, etu watermelon ase de. Etu bi cucumber la ekta banai kena ase. Etu khan ase koile marcha na. Apni khan moi la video te hodai sai ase koile taikhan janibo, hodai sa manu khan para. Moi ekdin taila ki kobo marcha la seeds na ena phelai dise na, etu karne sob jaga te ulai na ase. Etu khan. Etu chutu wala tu. Kunba toh lamba lamba ase de, hoilebi kunba toh etia bi khata khata hai. Sob jaga te ulai na ase, oh, niche te bi. Hey. Tai toh chuli ulabole ase, etu bi sabi na enia hawa para. Bhal chinta hobo na nohobo. Kuchu khan. Khali beans te, long beans toh khali ekta hi bachise de. Eman bishi laga toh. This year toh olai bi nolai, eman laga toh. Etu ase kuchu khan, etu ase pura jungle hoi niche te toh. Ajikali pani giri thakina aro fat fat uthi jai etu toh grass khan na. Sapha kuribole time nai nohoi toh. Moi toh enia jungle rakhibole alsi thake. Bhal para sapha kurina rakhibole. Ki khan bi bhal thakina. Marcha toh sob jaga te. Poko toh na bishi biya ase, etu pani, taila pani lagai dile chamra bi ulai jai. Bishi biya ase. Etu khan toh morom kuribole kam nai. Moikhan la ki ki laga khan hi khai di ase na. Moi giri na thaka toh moi niche te pathor ena rakhi dise. Ena uthai dise. Hoilebi hawa mari dia aro giribo. Bishi uncha howa karne hawa biya ahi, hawa kina kobo, hawa thik hawa la jaga te ase toh. Ghor bitor te thakile toh eman toh najane toh, hoilebi ephane toh bishi ase. Etu khan bi pura giri na ase. Etu khan bi. Etia mota toh, etu tar na, China kini na anise. Etu bamboo, etu para kiba kuribo koise. Mokai ena giri na thaka khan. Moi la ghor bahar te ase de etu. Moikhan Kohima naja age te dawai marise na. Bishi bhag toh morise aro jaga jaga te aro bi green nola ase. Moi la ghor bahar. Ya, morise. Hoilebi aro notun ola ase de. Utu bhangise na ekta toh. Aina thuri diwa. Ha. Thuri diwa. Tina kuri di ase bamboo para na. Hawa mari dibi nikira bole. Aro bi pani giri na ahibo nishina ase. Sabi. Etu hawa toh kina hobo? Etu niche para ena ahise koile toh upor te giri bole thaka la ase hoile bi. Na upor para ena hawa marise naki? Etu karne niche te ena giri ase mokai khan. Pani olop olop girai ase etia. Kapra khan uthai dibo. Kapra khan uthai na bitor te rakhi ase etia. To etu la vlog ete end kuri dibo aro apni khan sai thaka karne bishi thanks. To next vlog te log pabo. Bye bye.